¿Qué onda? Ya estamos aquí en la... ¿Cómo se llama? En la fogata. Vamos a en el cerquita del dique aquí, o en el dique. Vamos a ver cómo está el rollo aquí. Y aquí estoy con mi compañera Ari. Ella, no sé... A ver. ¿Ya? ¿Qué niño me dio? Me hace mucho. Chuy, ¿qué andas haciendo? ¿Qué andas haciendo? Voy a quedar aquí. Vamos a... Fui a rescatar una Cherokee ahí, precisamente. Pero ya no ocupo mi servicio. Me pongo. Hola, plebes.
suavecito verás que sabe. No pasa que te guste, te clave. Y te voy a... Oye, güey, sentí que me pegó la nalga acá, güey, en el suelo a la verga. Las gas a la llanta, bro. A la bestia, güey. La piedra. Yo creo que el tigre está mal. Sí, la vez de la campana. El mío, si quieres. Cuando te levantas todo el cuerpo. Que chingas se pegan los carros, ¿va, güey? Por eso no compro yo. Yo perreo sola. Yo perreo sola. Yo perreo sola. Yo perreo sola. Ok, ay, que ningún baboso se le pegue. La disco se prende cuando ella llegue. A los hombres los tienes de hobby. Una marquilla como Nairobi. Y tú la ves bebiendo de la botella. Los nenes y las nenas quieren con ella. Tiene más de 20, me enseñó la cédula. Ey, del amor es una incrédula. Ella está soltera antes que se pusiera de moda. No creen amor, le llama el foda. El DJ la pone y se la sabe toda. Se trepa en la mesa y que se joda. En el perreo no se quita. Fumi se pone bellaquita. Te llama si te necesita. Pero por ahora está solita. Ella perrea sola. Ella perrea sola. Ella perrea sola. Ella perrea sola. Tiene una amiga problemática y otra que casi ni habla, pero las que son una diabla. Y él se puso mini falta, los Phillies en la Louis gustan los cuartos. Y me dice papi, estoy dura como Nati. Borracho y lo pa' ella no le importa. Vamos a poner la vida corta. Y me dice papi, no Nati. Después de las 12 no se comporta. Vamos a perrear, la vida es corta. Tú me pichabas, ahora yo picheo. Antes tú me querías, ahora yo no quiero. Antes tú me pichabas, ahora yo picheo. Antes tú lo querías, ahora yo no quiero. Yo perreo. Plebes, ya estamos otra vez. Hace un año estábamos en este río Agua Caliente. ¿Agua Caliente, no? Volvimos para acá, vamos a volver a subir la Cherokee. Hace un año de esta, estamos celebrando estos recuerdos que tenemos aquí. Ahí estamos en la Cherokee, please, y aquí estamos los bélicos team. Mi amiga Ari va a grabar ahí. La compañera. Mi compañero. Hoy hace un año, la verdad. Pero no, Apple me quiere llevar de recuerdo una piedra para llevarme a la casa, muy bueno. Esta piedra, pues, donde se la encuentre usted, llévensela para su casa. Son muy buenas, no pesan nada. All sí.
Pues, estas son peleas clandestinas de UFC. Ahí está, mire. Ahí está. Ya le ganó este vato. Ni modo. Dile que lo vean en el canal. Enterró más el pedo, güey. No, es que ahí está. O sea que, haz cuenta que como te pega. ¿Para qué? Ahí subes, ahí subes. A la madre, ¿quedaste que sigue grabado? Y no, para el canal, güey, que no. Otro marro, chispa, otro marro. Marro no traes. Viejo, ¿no traes un marro, un martillo, algo así? No. Es que ese tope ha hecho que se ¿Sí, verdad? el brinco ese ha hecho que dos se quiebren. Se quedan sin barras, se quedan sin nada. ¿Te bañaste? Me bañó de este cabrón. ¿Neta? Sí, cabrón. Bebé, se gata, hoy se fuma como rata, si Dios lo permite, si Dios lo permite. Mami, ¿qué tú quieres? Aquí llegó tu tiburón, yo quiero pegarte y fumarme un blunt, ver lo que esconde ese pantalón, yo quiero pegarte y pegarte y pegarte, yo quiero pegarte y fumarme un blunt, yo quiero pegarte y pegarte y pegarte, yo quiero pegarte y fumarme un blunt, un blunt. La rola ya me explotó, la nena bailando se botó, ese culo se merece todo, se merece todo, se merece todo, yes. Ese culo se merece todo, se merece todo, se merece todo. Ah. A la verga, me olvidó eso. Siempre, pura carne de Obregón, Sonora. No hay otra mejor. Obregón, Sonora o Sonora es la mejor carne del mundo. No de Monterrey, piensan que es la mejor carne. No es cierto. En Sonora está la mejor carne. Que lo digan mamadas. Ahí está. Fíjense que con aprecio y con cariño. Con aprecio y con cariño. La historia que tenemos ahí, pero no lo voy a contar por respeto a su señora. Ya no voy a decir nada, pues ¿para qué me están diciendo cosas? Pues? Canta una canción. Pero Canta una canción. no, yo voy a hacer lo que yo quiero, no voy a contar canciones ni nada. Voy a hacer lo que yo quiero. Voy a cantar una canción. ¿A cuál? ¿A cuál quieren, play? De una vez, pues ahí te canto desocupado, porque todo el tiempo me agarran ocupado y no puedo. A ver. ¿A cuál? O un chiste que quieran ahí de volado.
el brincosieras. Baby, si el alcohol ya me pegué un jalón, pues es lo verga, la mota en son de piel, a medio sobre.